Le bac, c'est le bac. On entend chantonner l'eau moqueuse, sous les touffes de jonc et sur la berge creuse. Et tout autour la plaine, en vague bleue s'étend. La savane paresseuse y dénoue son ruban, couleur chair de pervenche. Le vent clair se promène, dans l'herbe et tient son fifre un peu discorde aux dents, où parmi les spirées, à la soif haleine, les glaïeuls, les orchis s'attardent, maraudant. Toute la plaine est là, bien elle, bien comtoise, solide et vigoureuse, avec son grand bon sens, sa lourdeur indolente et ses traînants accents, le charme sans pareil des lointains de turquoise, sa douceur idéale et son plus bel atour, l'amour de son poète, ô mon cœur, ton amour. Dans son fifre, le vent poursuit son léger tri, l'eau délicatement, petit bruit babille, sous les saules tortues, vieux gnomes à genoux, attrapant de leurs doigts crochus les vers remous. Mais auprès du vieux bac, résistant de la hanche, toujours prêt au départ quand on lui crie « Ah ouais !» Si vieux que je crois bien qu'on l'a fait de nos planches, arraché aux débris de l'arche de Noé. L'eau se fâche. On dit que le bac la dérange, que son tendre azur, il l'écrase, il le mange. Sournoisement le flot claquetant rôde autour de l'énorme bateau dilatant son flanc lourd. Ou bien, s'il bouge un peu, les vagues qui pâlissent jusqu'au bordage plat, écumeuse, jaillissent. On entend floc et flac de gros sanglots brutaux. Le bac gémit. Alors, très amusés, les eaux, follement, sur la grève, se tordent et rient. Et les rires du vent fluide se marient à ces éclats de rire et, du reste, tout rit. Le ciel et les roseaux, les vastes pâturages, tièdes, doux et mouvants où, comme dans un lit, sont mollement couchés et bercés les villages, auprès de leurs clochers d'ardoises hortensias. Audrey Pommé, Audrey Grivelot, dia. Un chariot dévale au revers de la route. Les bœufs s'en vont prudents vers cette eau qu'ils redoutent. Un grand gars les conduit, barrant leur front du fouet, pour modérer encore leur démarche. À souhait, l'attelage comprend ce qu'on veut. Un pied sage, les bœufs tâtent le sable en fuite. Puis malgré ces ébrouements des flots, le sonore t'engage, les heures du chariot rétif qu'il faut tirer, son fracas du tonnerre à l'incertaine planche. Ils se sont confiés. Le vieux passeur se penche, enfin sur le cordeau, s'y cramponne, et le bord s'envole. Et tout autour du bateau, le flot sort, insatiablement, 6000 bouches d'or, qui le sucent, le lèchent, le mordant, l'attire. Les yeux s'étant courbés vers les vagues s'admirent. Un chavané, joli dans sa gaine d'argent, rehaussé d'arc-en-ciel, d'un vif mouvement file. Et le couple des bœufs noblement immobile, et le bouvier debout, sous la blouse flottante, le beau char de fumier aux teintes s'exaltant, tout le superbe groupe, en ombre violette, dans le fuyant miroir sombrement se reflète.
Mais en hiver, le vieux passeur restait souvent, des jours entiers, parmi l'obscurité, rêvant, sans que nul voyageur ne frappe à sa cahute. Il entend seulement l'eau et le bac en lutte. Des roseaux desséchés, les mornes cliquetis, les mots entrechoqués que des spectres ont dit. Leur pas cendreusement qui, tout à coup, s'éloigne, et les gémissements, les hurlements partis, des saules que le vent saisit à pleine poigne. Il regarde anxieux par son carreau mouillé. C'est la nuit, et la lune est un corps de noyer, sur les flots tournoyants, ténébreux et livides, se berçant la joue creuse et les orbites vides. Parfois l'éclair a fait un bref signe de croix. Alors, un vieux passeur secoue de ses vieux doigts, pour préserver son âme, en cette heure maudite, une branche de buis trempée à l'eau bénite. Mais il reste ignorant des spectacles prochains, quand, défiant le temps, les donjons riverains, des sons tumultueux et fracassant l'espace, la troupe des seigneurs que le tombeau froid lasse, et qui, parmi l'hiver, la nuit, l'averse, passe. Ils vont. Le sol tremblant se courbe sous le pied de leurs chevaux de guerre et leurs habits d'acier résonnent comme un glas quand lourdement ils trottent. Une nuit déchirée et dont les lambeaux flottent forment leur étendard. L'un d'eux étend la main, désigne au loin la Saône, indique le chemin qu'ils parcouraient tandis que leur corps et leur âme n'étaient pas l'un la cendre en pleurs, l'autre la flamme, misérable convoi terré sur les marais, à l'heure où le nuiteux brouillard t'enserrait. De la rivière obscure, en sacrant, ils s'approchent. Autour d'eux, l'air a peur. Ils poussent leurs chevaux, renâclants et fumeux et dont les sabots piochent, impatients le soleil qui, par leurs naseaux, lance du feu. Leur chef a crié. Quelle brute que ce passeur. Je veux qu'à l'orme du chemin, sous le nez des manants, on le pende demain. Il se moque de nous, au fond de sa cahute, puisqu'il ne répond pas alors qu'on frappe à lui. Que le diable l'étrangle. Mais, si quelqu'un, je puis très bien le remplacer. Si j'en crois ma mémoire, j'ai traversé jadis le grondeur Achéron. Par un temps plus mauvais, par une nuit plus noire, ramant à tour de bras, cependant que Charon, le passeur de l'endroit, ronflait sur le bordage. Oublieux de sa tâche. Mais jusqu'au rivage, où commence l'enfer, à côté d'un vieil if qui serre le crochet, j'ai conduit mon esquif. Mais tous de s'écrier. Ah, la bonne histoire. Tu l'inventant au moins un beau jour après boire. Mais nous avons vraiment ce soir bien d'autres soins que d'écouter un conte. Ami, entre tes poings, saisis donc le cordeau. C'est plus sûr que la rame. Mais parmi l'ouragan qui râle, glapit, brame, vers l'autre bord, malgré le cru et son ressac, d'un effort vigoureux fait s'avancer le bac. Et maintenant, autour de cette batelée, cavaliers et chevaux pêle-mêle entassés, la rivière est lancée, ardente, échevelée, heurtant au vieux radeau qui geint ses flots dressés. Ils crachaient leur venin, se gonflent, se dilatent. C'est un déchaînement. Et dans un tourbillon géant, pareil au grain jeté dans un sillon, le bac a disparu. Tels des cris éclatent que soudain le passeur réveillé court au port. Mais il n'aperçoit rien que son bateau qui dort.
sur le sable et partout, solitaire, les grèves. Un silence profond autour de lui s'étend, et le vieillard se dit, frileux et grelottant, tout en rentrant chez soi, vraiment quel mauvais rêve on fait par ces temps-là. N'entre pas dans le bac, dit la guivre au poète. À quoi bon tant de peine? Quel est ce but menteur vers qui ton pas? Tu portes tes désirs comme un pauvre et son sac. Harassé pèlerin, où viens et te repose, parmi les glaïeuls d'or et sous la lune rose. Auprès de moi, la guivre. Ô poète, où vas-tu? Ne cherche plus des sons, des formes et des lignes. Moi seul peux t'offrir des voluptés insignes. Regarde donc briller, sous l'eau bleue, mon sein nu, et tout mon corps lascif, qu'un reflet d'astre moire, prêt à l'étreinte aiguë se plaît un amant. Non, tu résisterais à mon enchantement? J'écoute sur ta lèvre un mot vague. La gloire. La gloire. Et c'est pour un rameau de son laurier qu'elle t'accordera peut-être que tu gâtes. Ainsi l'heure et le temps, et que tu vis en hâte, en labeur et traînant tes soucis, besacier. La gloire, inaccessible ou perfide maîtresse, se refusant qui prétend l'apprivoiser, toujours déchirant à travers la caresse. Dure, menteuse, atroce, ou sinistre baiser. La gloire. Écoute donc, je vaux beaucoup mieux qu'elle. Elle ne vit qu'un jour et je suis éternel. Car puisqu'il faut enfin, pour charmer ton essor, que je dise mon nom, je m'appelle la mort. La guivre est un surnom vague dont je m'affuble. Chaque sourd frémit sous la claire chasuble, d'argent mystique et pur dont la lune levait. Floréal, dans les prés mûrissants qui rêvaient, pousse un lointain soupir. L'air tiède sans parfume. Les fleurs ont des frissons parmi la blanche brume. Les chuchotants roseaux se rassurent entre eux, comme ils peuvent. Là-bas, au dos lointain cendreux, le grand sanglot d'azur indéfiniment traîne. Du nord frais partout s'élève dans la plaine, triste et doit pleurer comme un glas cristallin. La chanson des crapauds d'un grand geste câlin. La guivre, quittant l'eau, rampe jusqu'au poète, et, si froidement, vient caresser sa tête. Elle brûle, dit-elle, un sein de fraîcheur, pour la mieux reposer. Appuie-la donc sans peur, et goûte un peu ma chair. Sens-tu comme elle embaume? Mon rire est une flûte et mon regard un baume. On m'a calomnié abominablement, en disant que je suis un paquet d'ossements. Vois donc mes longs cheveux et ma hanche polie, et dis la vérité. La mort est très jolie. Mes jambes ont parfois le reflet du saphir, quand le flot amoureux, en se jouant les lave, et leur forme est parfaite. Elles peuvent s'ouvrir au désir suppliant d'un mouvement suave. Poète, prends-moi donc sur ton cœur fatigué, et puis possède-moi en l'écume du guet, que je t'enseigne enfin la volupté réelle, la seule, et dont jamais aucun amour charnel n'a pu donner l'idée à l'homme inassouvi. Ah, viens, tout m'y a d'aimer, et que tu sois ravi,
que mon baiser tenace enfin te rassasie. Toi, comme le soleil ardent, luxurieux, altéré de nectar, affamé d'ambroisie. Pourquoi donc hésiter? Tu seras très heureux, je t'assure. Et d'ailleurs, avant toi, combien d'autres? Vilains, soudards, bourgeois, papes, rois et apôtres, avidement sur moi ce pâmère sans fin. Que je sache, aucun d'eux ne s'en est jamais plaint. Et toi, ne veux-tu pas essayer de ma couche? Tous, d'un spasme éclatant et profond traversé, succombaient en baisant éperdument ma bouche. Je mets de mon étreinte, il ne semblait lasser. On m'appelle la mort, mon nom seul est farouche. Je suis une étaïre aux millions d'amants. L'amour en soi m'adore et nos enlacements, splendides, tu le sais dès longtemps, ô poète, toujours de beaux sujets décoratifs en quête, montrent à l'univers la suprême beauté. Et nous ferions aussi un admirable groupe, parmi les flots poussant l'un vers l'autre, leur croupe, si mon chant caressant peut se faire écouter.